lagi di channel Yozar Amarullah. Malam ini saya akan buat tutorial dari requestan teman-teman juga dari band Legend dari Air Supply yang judulnya I Can Wait Forever. Ini keren banget lagunya, komposisinya keren banget. Langsung aja. Jadi nanti ada beberapa do di lagu ini ya. Jadi ada perubahan, ada kalau nggak salah ada 3 do di lagu ini. Oke, untuk intronya sendiri do sama dengan D. Ya, langsung aja intro ya. Ini D kirinya pertama. Ini ada interval ya. Cuma dia main bareng. F, F flat dan D. Ya. F flat dan D, E dan C, terakhir D dan A. Nah, ini karena ngirim 3 kali. 1 2 3 tahan. Karena tetap di sini aja, ya. Ini G9 jadi ya. Pelan dari D. Ada di sini. Oke, kita lanjut. Nah di sini ada A bass chess. Nada nada awalnya. Chordnya A bass chess. Ya. Lanjut. D. Lanjut. Ini D ya. A D fis. Nah ini B bass G. Kita langsung ke song. Songnya C mayor. Ke D bass C. Bassnya tetap di C aja. Cuman kita beda oktav. C-nya turun. Masih tetap sama ya, D bass C. Nah, di sini beda yang keduanya ke bass. Ya, B6, B9. La la. Di sini ada E flat 6. Ya. Coba kita pakai 3 kuartanya. 3 not. E flat, D dan C. La la. La la. Bass-nya E flat ya. La la. Turun ke D. Ini D sus 7. Ini F bass A. G-7 ya.
refnya do sama dengan D ya. Jadi songnya do sama dengan C, refnya do sama dengan D. Oke, langsung kita ke ref D. Oke, ini D bass fis ya. Masuk ke interlude. Interlude ya, ada intro sedikit. Terakhirnya kan tadi ya, A7-9. Kita masuk ke interlude ke B flat minor. Sambil dengerin lagu aslinya. Nah, kalau ada pertanyaan nanti di komen boleh komen ya. Nanti saya coba jelasin.
Oke, sampai ketemu lagi di video berikutnya. Akan ada lagi video-video yang lain requestan teman-teman. Oke, selamat malam. Sampai ketemu lagi.